Mino a si ruang ah khan nek hlah u. A service tawi ruang khan nek sersiam hna hlah u. Ngakchia a si ruang zei rel um hlah u. Bawipa, Bawipa, tiah a timi paoh in vancung pennak chungah an lut lai tinak a si lo tiah Jesuh nih a ti. Jesuh Khrih i i peh lawngah vancung pennak cu na lut kho lai. Kan Laimi kumkhua le upa deuh vakmi hna zong nih nan biachim nan hawk rel tete hi kan zoh cio hna tikah hi nang cu catang ngei lo na si, nang cu na cawnnak a niam tuk rih hei ti bantuk hrawng tiang bia pawl sining cawithlirnak i san deuhnak le niamhternak ṭhumhter deuhnak biafang he Lai kan pu kan pa hna pawl tam tuk bia na chim cang. Bible ca nan ṭial zong ṭha tein ṭial u. Pathian bia nan ṭial ṭha tein ṭial u. Mi hnorsuan a hau lo. Cun Bible ca Pathian nan ṭial tik le nan vei tik ah hin mu ṭial mi an duh zat ṭial ko hna seh. A chim nan duh chim ko hna seh. Na belte in na chim tikah racist deuh hnga dingmi biafang chim lo dingmi pawl cu UPC hei ti le Baptist hei ti le RC hei ti le bu min tete kha cawithliar loin Bible ning te khan chim ve ko. Bible ning te na chim ti kan Bible ning te ka chim ko. Bible ning UPC in an kalpi ning Baptist in an kalpi mi kha na chim herh lo ma kha. Baptist na si ruang vanram na kai la ti nak si lo. UPC si ruang vanram a kai la ti nak zong si lo. A sung la ti nak zong si lo, a sung la lo ti nak zong si lo. Baptist zong cu ṭhiamṭhiam. Khoika Khrihfa bu paoh. Bawipa, Bawipa a timi lawng nih vancung pennak chungah an lut dih lai ti nak si lo ti Pathian bia a si. He chat Khrihfa bu na kan soi. Kanmah Laimi nih Bible ca nan lehmi le kan nan hei lehmi te hna cu chan zeizat a leh hnu nan lehmi si. Bible ca an ṭin vawlei cung pum Bible ca ṭial an hram an rak thawk an rak fa chan a dih i fa chan hnu Bawi Jesuh man a chuah hnu kum zal kum 30 le kum nga hnu Bible ca ṭialmi si cu. Laimi ka ti lo vawlei cung pumpi ah Bible ca ṭial hram an thawk hi Bawi Jesuh kum zal kum 30 kum nga a si hnu Bible ca ṭialmi si cu. Cu hnu pehpar Mirang an leh le Greek lei in Hebrew le tikhin an hei le le cu an leh dih hnu ma chan chan ruknak hrawng Laimi nih kan hna thawkmi cu cu Laimi nih kan na thawkmi Reverend Van Bik nih a thawkmi hnu hmanh Reverend an nan hei le chinchin atu le bang cu a ne nuai lawnglawng kan na khawmmi si cang. Nan per hlai nan khol hlai mi ka tam tuk cang. Khikhi chung kan he chat ah Laimi Khrihfabu kongkau le zumhnak kongkau ah bian nan va i el cu. Bible ca theih kauhnak na ngeih ruang vanram na kai la tinak si lo. Na chim khawh ṭhawn ruang Bible ca na hngalh ruang ah hin vanram na kai la tinak a si lo. Farasi mi hna minung tampi cu Bible ca nangmah cu chim nangmah Laimi Khrihfa a simi nangmah na theihmi te hna cu chim lo. Farasi Pathian a thei lomi hna Bible ca a bik taling an leh viar. An theih dih mah nak an theih deuh sawm rih. Zeitluk hmanh in cawnnak ka ngei tiah na cawnnak kha power tam tuk naa chiah naa ṭin i mi zei rel lonak na hman si cun kan chimh ve la ti si cun Europe ram ah kan fale hi tangli maw si tang ah hihi an sin pata hi vialte an theih dih cang cawn dih cang. Laimi minung tampi nih Bible siang ka chang ka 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 an rel khi khi kan fa kum sarih kum riat kum ko kum hra nih khin atu nan cawnmi vialte kha cu an theih dih cangmi si. Cu chung hmanh ah cun hitin a si rih. Bible ca na lehmi cu khoika dah a si? Mirang ca in, Hebrew ca in, Greek ca in. Cucu nan lehmi si cu. Khoika na na theih nan theih mizo in nan lehmi nan hei zoh la. Kawl in an lehmi nan hei zoh la. Hika ramfa le pawl nih mino pawl nih an theih hngalhmi cu chimporh cun vawlei cung pumpi holh in Bible ca an zoh khawh cikcek. Nannih cu nan zoh kho lo cu. Cucu zei dah ka chim duh? Mino hi nek tuk hna hlah u. An cawnnak hi a service tawi deuh rih ko. Na service a sau ruang khan zei rel lonak thinlung na ngei rua. Keimah keimah a fim bik i nangmah experience a ngei ti a sau bik mi a thei hngal bik a ṭuan sau bik mi timi thinlung na ngei ruang ka nihin ni tiang zong ṭawhla chung zong ah hruainak chung zong min awng hlan hruainak chung ka le bet zong se nak si cu nihin ni na na hruai hruaitu upa vialte na nihin ni nan takawng khua seng seng lung lungtum khat thlai cu bantuk phun cha cun nan um cu dictator ana sin sen hruainak phung san na tu na ṭhutnak hmun kan nan upa nan sinak le nan rianṭuan nan service saunak le maka ka tlangir ngiar tein ka phir pher te cu nan he thla na le nan cawnnak zong sa zahan ti ni te vai mi ka si ko cu na na thei lo ani ani cu kum cu cu a rian ṭuan cang cu ka ka Pathian zeihmanh aa sai Bawipa nih a herh a ti sin lungtakep in ka fial lai a ti. Cu lungtakep chung aa telmi cu zei rel lomi a cawlcang kho lomi zong kha Bawipa nih a herh a hmanter khawh hna. Bawipa nih a ṭhanghphoh khawh hna. Mino a si ruangah khan nek hlah u. A service tawi a service tawi ruang khan nek a sersiam hna hlah u. Ngakchia a si ruang zei rel um hlah u. Cu ngakchia nih khan nangmah nak let tampi in hmailei fimthiam cawnnak le ram le miphun ca le Khrihfabu le peng le tlang caah nangmah nak thil ṭha tam deuh pi a chuahter khawh timi kha cu ngakchia nangmah na kum nangmah nak kum ngakchia deuh kum no deuh te kha na ruah a si sin cucu thlarau lei zong na fim a si. Hniakte ka lu um pu ngaw tiah lungkhong keimah ka zumhnak a hmaan bik tiah ruat mi. Cu ca cun kumkhua lei upa deuh tete nih nan service le kumkhua ri rak cuzat cuzat cu Khrihfa pa ka ṭuan cang, pastor rian ka ṭuan cang, Bible siang ka cawng cang, cu kha bang nge tiah ti riangmang in mino deuh tete thawngṭha an chim ah cutin cutin khat an ti bia an chim i ciktin khat khat an ti. Kha bantuk thinlung kha biaknak lei zongah vawlei lei zongah ahohmanh hman kan duh ti.